السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ j'espère كاع راكم غاية. اليوم وليت معكم بهاد la vidéo، بغيت نقاسمها معكم parce que اليوم c'est l'anniversaire تاع راجلي. ايوا ما نكذبش عليكم، tout à l'heure كنت fatiguée، قلت نروح نشري un petit gâteau vite fait، ومن بعد جاتني في راسي قلت ندير هاد les cupcakes بال chocolat. En fait la recette تاعهم ساهله، الا بغيتو نقاسمها معاكم. شوفوا كي يجو. Voilà, من بعد غادي on va les décorer en fait le goût c'est chocolat و cappuccino. الا بغيتو ندير معكم هاد la recette، elle est impeccable. و même ال gâteau اللي شريته يعني عندي la recette تاعه، راني موالفه نديره، غير عجزت. Alors دروك غادي نوري لكم la décoration اللي غادي نديرها، la crème chantilly بال flan، ونديرو une petite cuillère، مغرف صغيرة نتاع قهوة تاع السكر هكا باش ما تجيش sucrée بزاف. Voilà، هنا كيما راكم تشوفوا درت la crème liquide تاعي، بصح à condition le bol تاعي كيما قلت لكم la dernière fois يلقى يكون في ال congélateur، يكون بارد. La crème liquide aussi تكون في frigidaire، وال flan يعطيها un très bon goût la crème liquide، وتكون par contre تكون 30% de matière grasse و une petite cuillère، يعني مغرف صغيرة نتاع قهوة تاع السكر. اللي بغى يزيدها يزيدها، اللي ما بغاش يزيدها c'est pas un problème، avec ال flan غادي تجي مليحة aussi. دروك غادي نطلع هادي، ولا بغيتو la recette تاعها راني كاينه، راني دايرتها في la chaîne تاع la crème chantilly كيفاش نبريباريها، ودخلوا وشوفوها. Voilà، كيما راكم تشوفوا يعني la crème تاعي درتها في la poche راهي هنا، وبغيت يعني نشارك معكم يعني هاد الشكل comme ça، ومن بعد نديرو فوقها une fraise ولا نص حبه تاع fraise، ولا يعني غير بغيت نوري لكم الطريقة. وهاد la recette يعني ان شاء الله قولوا لي في les commentaires الا بغيتوها نشاركها معكم، نديرو une vidéo spéciale ليها، parce que اليوم vraiment راني مقلقه، يعني ما عنديش الوقت مع الفطور راكو عارفين et tout، مع j'étais au marché ce matin، والله ما قعدت اليوم، قلت معليش. En fait اليوم عندنا مفاجآت بزاف. On va emballer aussi le cadeau. Ouais, c'est moi qui l'emballe. Voilà، كيما راكم تشوفوا خوتي غادي نكملهم كاع. Voilà، هادي يعني بال flan تجي علامه، تجي حاجة من فورة، يعني اللي ما يقدش la crème chantilly يولي ياكلها. Bah moi je préfère avec la crème chantilly. Oui, c'est la crème chantilly مخلطه مع ال flan، ça donne un très bon goût. Désolée, mais j'ai fini toute la crème chantilly. Voilà، كيما راكم تشوفوا يعني غادي نكمل le tout، من بعد نوري لكم la déco كي دايرة اللي غادي نديرها. Voilà، كيما راكم تشوفوا يعني درت لهم هاد la petite déco comme ça، parce qu'au début بغيت نديرهم فيه هذا، بصح من بعد ولاو ما عجبتنيش la déco تاعهم، ولاو يطيحوا، خفتهم la crème كاع تتخسر، parce que il faut laisser des espaces. Aïe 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 امينه. Il est tombé. C'est pas grave, on va le remettre comme ça. هاي شتي اللي كنت خايفة منها طاحت. عطيني un petit papier vite. وهاد l'assiette درتها pour ma voisine، بغيت ندوقها aussi. De toute façon قعدوا معايا، غادي تشوفوا يعني كاع التفاصيل تاع النهار تاع اليوم كي غادي يفوت. وهذا ما بغيتش نديكوريه parce que راكو عارفين عليه، هذا علاش ما نديكوريهش، parce que la chantilly راكو عارفين تخسر في ساعة. من نبغو يعني هذا نديره dans une boîte ونبلع عليه، ما غاديش يخسر، ونبلع عليه، ومن بعد يعني كي نسحقو ندير له la crème تاعه، ولا ندير له الشوكولا من الفوق، ولا نبدل، ça dépend quoi. Voilà، يعني الا عجبتكم هاد الطريقة قولوا لي يعني نشاركها معكم في dans une vidéo، يعني تجي شابه، même يعني une présentation pour le premier jour تاع العيد، يعني تجي شابه، parce que واحد غير ال gâteau sec، gâteau sec c'est، وهاد le gâteau فيها très bon goût. Voilà، كيما راكم تشوفوا معايا. Voilà، كيما راكم تشوفوا هنا يعني بغيت ندير un smoothie. Alors فيه les fraises، ال banane، وهذه التشينا، les oranges، وهنا التفاح، وندير معاه يعني الحليب والسكر، يعني على حسب الذوق، يعني على حسب كل واحد والذوق. هذا تاني يعني راني دايرتها لكم في la chaîne، اللي بغات يعني تروح تشوف la vidéo تاعه. درك يعني غادي نبريباريه ونعاود نولي معكم. Voilà، كيما راكم تشوفوا le smoothie تاعي ها ولا ça y est طحنته، يعني انا نبغيه comme ça، ما ثقيل ما خفيف. Voilà، دوك غادي نديره في ال congélateur هي الشيرات باش نشربوه بارد ان شاء الله. Voilà، كيما راكم تشوفوا حبابي، درك امينه باغي تبدل باش دير les photos مع son papa et tout. وري لهم امينه، tu vas mettre quoi comme robe؟ Une robe rouge avec des collants rouges, des chaussures noires avec un Voilà، غادي دير هاد la robe rouge. La France, وغادي دير هاد le gilet noir parce qu'il fait frais quand même، وغادي دير هاد les chaussures comme ça. هادو شريتهم لك كاع ما لبستيهم شمونه. Mais هاي الا جات l'occasion ديري les bas. هيا je te laisse امينه، tu t'habilles، وانا غادي je vais emballer ال cadeau avec بلال. OK، تعرفي تلبسي واحد. Voilà, et pour les cadeaux, en fait, j'ai acheté deux pulls. J'ai acheté هذا و j'ai acheté هذا. هذا je l'ai acheté من سيليو. C'est un polo, ça. Ouais, وهذا je l'ai acheté من Courir. Par contre, il faut qu'on enlève le prix، بلال. هذا je les ai achetés في ال solde ماشي دروك. Ouais, enlève le prix. Ça, comme ça, Ouais. direct. Direct, ouais. Au pire. Ah oui, on a oublié le masque، Bilal. Donne. Ah oui, pour le prendre. Bah oui. ايوا بغيت ندير له تاني masque parce que هاد les masques راهم قلال هادو، ça coûte cher. هادو les canards، هادو les masques canards. Ça s'appelle des FFP2. Ouais. هادو les FFP2 هادو ça coûte Mais cher au و début, c'est on va rare. les faire زعما un prank chien. اسكت، خليني نهضر، اسكت. Voilà، هادو ils sont rares. كيما قلت لوحده صاحبتي، قلت لها دروك حتى في الجهاز تاع العروسه يولوا يديروا لها قابسه تاع les masques tellement الدعوه ما تعجب. Voilà، وهذا تاني on va les plier. وهذا parce que هو يبغي ال blanc بزاف مع les shorts et tout تاع الصيف et tout. Voilà، j'espère يعجبوه مع ال masque parce que انا عارفه بلي هو تانيك مهبول على les masques. Regarde comment je vais le plier. Non, comme ça, faut Bah, sinon, les gens, ils vont dire rien. Voilà. هكذا. هكذا. Tu vois, on va les mettre ensemble. Tiens. هيا, on va les Et mettre comme ça. هكذا. باش يجي comme ça. Tu vois؟ Avec le masque comme ça. Non, mais par contre, Non, pourquoi on va tout, fait on va pas tout. Ah, on Non, fait non, direct on tous va un ensemble. seul. Oui, un seul. Ah. Oui, أمونة كي راهي شابة avec le rouge. Tourne comme ça، Mouna. Tourne encore. Tourne. Aïe aïe aïe، سقمي سقمي الاخر تاعك هذا، سقمي le gilet تاعك comme ça. Mets-le bien. La tasse. Bon, si tu veux l'attacher. Non, je veux pas. كي راكي شابة، راكي علامة. Voilà, le cadeau هذا تقول. Voilà. Et le cadeau ها هو là. Pour papa. Voilà, et tu vas le ramener après، Amina. On va le laisser Au ici. pire, pendant que vous allez dire ah, joyeux anniversaire, je vais dire attends, je vais faire pipi. Et dès que je vais descendre avec le cadeau dans le dos. Après, dans le coup, je vais lui donner. OK. Voilà، هذا هو الكاطو اللي شريته وهذا الكاطو اللي préparé ته، وهذا la prochaine fois نشاركه معكم في القناه parce que ساهل. هذه غير c'est la génoise، après la crème pâtissière و les fraises ولا la crème chantilly normale. هذا بلال حله هاد les amandes. Voilà، هنايا on va mettre une au milieu comme ça. Une bougie. Une bougie au milieu. Tiens, je renverse tout. Oui, tu renverses dedans. وهنا on va mettre trois. Un, C'est beaucoup, Bilal. deux et trois. Tu jettes pas avec le pot. Hein. Voilà, comme ça. Ça y est, c'est bon. J'ai rajouté le petit sel. Ouais, mais c'est pas grave. هادي on va jette ça à la poubelle، Amina. Attention ta main. Par contre, ça se voit, on doit la garder. Voilà. Voilà، هذه هي la table اللي préparé تها. هذا le smoothie تاعنا راه بارد. Voilà، en fait j'ai choisi هاد la déco parce que هاد les assiettes شريتهم بصح كاع ما سربيتش، ما درتش بيهم، غير في l'anniversaire تاع بنتي اللي استعملتهم. Voilà، يعني نوري لكم شحال حطيت كاع. وهو هذه الشاميه بقات هذا الطرف حتى الغدوه ان شاء الله ندير سني واحد اخر. هو يموت على الشاميه، alors درنا له الاخر. يعني الا بغيتو la recette تاع الشاميه راهي عندي في la chaîne. وكيما نقولوا حنايا، انا في la farce الوسطانيه نقصت شويه بلال، في la farce الوسطانيه تاع اللوز درت شويه تاع القرفه. يعني نتوما تقدروا تستغنوا عليها، يعني ما ديروش القرفه. Voilà، parce que كاين الناس ما يبغوش القرفه. وهادو les cupcakes تاوعنا هما là. وهنايا j'ai préparé القهوه parce que مازال ما préparé، راهي عادت تسيل القهوه، راهي عادت طيب. Voilà، يعني نتمنى تكون تعجبكم هاد القعده اللي رانا دايرينها غير entre nous هكا، غير parce que راكم عارفين الصغار ضيقوا، يبغوا هاد الصوالح et tout. Voilà، وامينه تعرفوا كي راهي شابه اليوم، تعرفي كي راكي شابه، شوفي فيا ويا راكي تعرفي حاجه من الفور. Voilà. En fait, il va allumer d'abord les bougies. Amina, tu ramènes pas le cadeau à papa؟ Vas-y, ها راه عندك. معليش معليش، حنا on le donne en premier. Voilà. هيا عطيه. Merci. Allez, je te fais gros bisous, ma fille. Merci. Allez, attends, mais il est où ton cadeau, toi? Moi? Bah, en fait, ils sont plusieurs. Ah, bah, c'est gentil, allez, je te fais. بغيت les cadeaux حميد. Ouais, attends. J'aime bien les cadeaux. رانا confinés، رانا confinés. Allez, cadeaux. Voilà، هيا vas-y شعلو نتايا، ولا ال cadeau تاعك الشاميه. Ah, Chamia, moins cher. Voilà. La moins chère. Voilà. عندك تحرق روحك. 50 centimes. والله العظيم. Attends, frère, mais là, c'est Attends, attends. Doucement. Ta, ta, ta. Voilà، دير هنا تاني تاع هادو. Ensuite, c'est le. ودير له تاع شاميته. امينه، quand tu souffles، ما تسوفليش بال la bave، ما ديريهاش. ها non, pas sur le truc, non. Tu vas allumer la tienne? Hein? C'est bon, c'est bon. Ah, C'est bah, bon. voilà, ouais. Voilà، هيا غندروك، il faut chanter maintenant. Ah, قارع نحب. Joyeux Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Papa. Joyeux anniversaire. Allez, souffle. انت نسف هنا وهي تنسف هنا، هي انا Allez, نديسيدي. bon. Et moi, je souffle ici. ما ديروش la bave. Ça y est, ça y est, ça y est, ça y est, ça y est، ما ديروش la bave, ça y est. المرض راه غيتسبب. Voilà. هيا ça y est, c'est bon. Avant qu'on mange le gâteau, on Voilà. fait le cadeau. En fait بغينا نشاركوا معكم هاد السهره. اه voilà، يحل كيسموه. Papa. Oh, qu'est-ce que c'est cadeau qui est beau. Ah, Déjà un masque. Un masque. FFP2. FP2. من عند بوها. Ouais, هذا il est trop recherché. L'autre, il était mouillé. Je vais le vendre le double, hein, le prix. هذا تعرف هذا ça vaut des millions maintenant. Ouais. وانت تبغي Ah هذا. non, merci, merci beaucoup. Merci ma fille. Merci Bilal. Voilà. Merci ma femme. Mais de rien. وهذا surtout اكد لي على هذا. Ah, هذا هذا اكد لي عليه، استحفظ عليه، parce que pas. هذا غادي يولي يديروه في الجهاز حميد. Je le vends. 100 euros. 100 euros le masque. هيا، ça il est vendu là. Voilà، ايوا كيما راكم تشوفوا حبابنا، ما نطولوش عليكم، يعني هذه هي القعده اللي بغينا نديروها ونتشاركوها معاكم، وغادي درك نجيبوا القهوه نتقهووا، مازال ما تقهويناش. ايا بسلامه عليكم، la prochaine fois ان شاء الله dans une autre vidéo.